Ah, taruih. Biaso gaek ko kan ndak bisa ado, nak. Taruih, Mak. Jan diacuan awak. Allah. Taruih. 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 Ba, Bang? Alhamdulillah. Ba, Bang? Co duduak Mak baliak. Ha, tu. Biasonyo duduak baduduakan ko yo, Bang. Iyo. Tagak batagakan. Yakin Mak karano Allah, bayangkan anak-anak Mak atau cucu-cucu Mak. Kalau yang ibarat sapangkek ko lah bacucu, Mak. Lah. Alah. Cubo bayangkan, Mak. Buliah bisa awak bagalak-galak badunsanak baliak. Jan munyi rumah je taruih. Biaso Mak urang lapau ko pagurau biaso, eh. Iyo. Ah, cubolah tagak baliak. Taruih, Mak. Taruih. Alhamdulillah, tanpa dipegang, yo. Ah. Untuak dunsanak awak di ma kampuang, Bang? Solok. Untuak dunsanak ambo yang manonton channel YouTube di Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai di Solok atau di mano pun barado. Salam dari Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai. Kok ado kato-kato kami nan salah di dalam pengobatan, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Ayolah, Bang, Mak, sadonyo nan ado. Kok ibarat duduak, dari lalok ka duduak indak bisa. Iyo. Dari ibaratnyo, dari duduak ka tagak indak bisa. Iyo. Kini baa, Mak? Kini alah lah bisa. Alhamdulillah. Tapi Amak bantu jo mengaktifkan di rumah yo, Mak. Jadi. Ah, ilangkan emosi tu yo, Mak. Biasonyo kalau apo ko, urang-urang kanai gayuang urek atau stroke ko emosi kadang tinggi. Iyo, iyo. Amak harus tabah, yo, Mak. Iyo. Mudah-mudahan jauah jolah panyakik, bagi dunsanak ambo nan lain, murah jo rasaki. Amin. Ayolah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bagi dunsanak ambo yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai, jan lupo bantu subscribe, like, dan komen. Tekan tombol lonceng. Kami nan di siko minta tarimo kasih banyak. Kok ado kato-kato kami nan salah di dalam maadekan pengobatan alternatif Cucu Singo Barantai, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Oh iyo, bagi dunsanak ambo yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai, awak bukaknyo malam Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Malam Minggu jo Minggu malam awak tutuik. Pengobatan khusus malam sajo. Oh iyo, Pak, kalau buliah tahu, Apak dari mano, Pak? Dari Solok. Dari Solok. Iyo. Apo keluhan Apak, Pak? Kaki jo tangan lamah, eh. Kaki jo tangan lamah. Iyo. Cubo diangkek, Pak. Maaf, Bang. Angkek tangan kida, Pak. Singguang ma taloknyo. Singguang itunyo. Iyo. Kaki cubo angkek model iko, Pak. Barek yo, Pak? Barek. Ha, barek. Iyolah, Bang. Abang sabagai anak, nan, apo, utang awak sabagai hamba Allah bausaho. Iyo. Mudah-mudahan apo permintaan awak sakeluarga dikabuakan samo yang satu. Amin. Maaf yo, Pak, ambo bukan maaja manganakan. Cubolah baco bismillah sakali, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah tigo kali, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, salahkah manusia minta maaf, salahkah Tuhan minta. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dicaliak tampak di awai tarasuk bajanjang naiak batanggo. Dibaok ka nan lapang, Pak, Mang. Oke. Allah. Allah. Ado sadang barubek kampuang, Pak? Ndak. Ndak ado doh yo, Pak? Ah. Astagfirullah. Congkek baliak, Pak. Kaki, kaki. Model tu taloknyo, Pak? Iyo. Heeh. Sabalun kanai, alah taraso jo ganjia di badan yo, Pak. Iyo. Di pinggang yo, Pak. Pinggang. Mangaranyam-mangaranyam, model manusuak rasonyo. Iyo. Sabalun kanai, kan itu. Iyo. Kalau dibawaan ka rumah sakik, stroke, Pak. Kalau di ubek kampuang, ko bahaso urang tuo dulu, tampa jampari, gayuang urek, itu jo nyo. Iyo model tu, Pak. Iyo. Ah, iyo. Lai ndak beda lo doh. Ndak. Dari ma, Pak? Solok. Solok. Astagfirullah. Allah. Suku Sikumbang yo, Pak? Iyo. Bapak lo, Pak, bamamak tibo yo tu, eh. Lah rumah, Pak, Sikumbang. Badakak, Pak. Tok, yo. Allah. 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 Rabahan apo? Cubo angkek sabalun dicabuik ko, Mak. Angkek kaki kida ko, Mak. Biaso bisa model tu, Mak? Ndak. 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 Kini? Ni lah. Alhamdulillah yo, Mak. Iyo. Tu baru awai yo, Bang. Iyo. Biaso ndak bisa diangkek model tu, nak? Iyo. Nah, kini bisa. Tu diansua-ansua lu, Mak. Kalau ibarat mangaji wak ko, alif, ba, ta, kan itu. Iyo. Tahan saketek, Mak. Allah. Sakik, Mak? Ngilu. Sakik? Iyo. Allah. Allah. Geser, Bang, ka tapi, Bang. Kalau angkek kecewa, angkek yo, Mak. Iyo. Maaf, Mak. Maaf, Mak. Ko lambuang, Mak, dikaja ko, Mak. Nyo kalau stroke ko, ha, kamari urek-urek ko. Model cubadak masak. Ha, tu. Ha. Model cubadak masak bunyi. Cubo Bang pacik dulu, Bang, paruiknyo. Kareh ndak kini? Beda raso kan? Iyo. Ah, beko sasudah awak cabuik, beko raso baliak dih. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Allahu Akbar. Allah. Ah, cubo rasoan, Bang. Mano lunak pado tadi? Ah, baa raso, eh? Lunak ko, Bang. Lunak kini. Baa dakek mic, Bang. Lunak raso, eh, Bang? Lunak, Bang. Alhamdulillah, yo. Tadi tu manyantuang model, eh, kini ko bisa baroyak tu. Kena salah. Sakik, Mak? Sakik, Mak? Iyo. Angkek luruih, Mak. Allah. Allah. Sakik, Mak? Iyo. Sakik, Mak? Iyo. Iyo. Ha. Baulang baliak, angkek, Mak. Ha. Mano sakik pado tadi, Mak? Indak sakik nah. Ndak sakik lai doh. Tadi sakik, kini ndak sakik? Ndak. Alhamdulillah. Aja wek, Mak. Alhamdulillah. Ha, itu. Angkek tanpa ambo sentuh, Mak. Angkek kateh. Ha, jatuah ka bawah liak. Angkek, Mak. Bawah. Angkek kalipekan. Alhamdulillah. Biaso ndak bisa model tu doh, Mak? Ndak. Bajalan ndak bisa nyo, ko nak? Dari duduak, lalok ka duduak, bisa? Ndak. Ndak bisa doh. Ndak. Ha. Biaso Mak narik angok pendek ko nak, Mak? Iyo. Singkek yo? Iyo. Cubo sabuik O, Mak. O. A. A. I. I. Pulang. Pulang. Pai. Pai. Buka muluik, Mak. Suaro nan tadi kan danga dek Abang, nak. Sabuik, Mak. O. O. A. A. I. I. Ka. Ka. Pulang. Pulang. Pai. Pai. Kamari. Kamari. Mano lantang pado tadi? Barasiah kini, Bang? Alhamdulillah yo, Mak. Alhamdulillah. Anak bara urang, Mak? Ampek. Ampek. Ya. Oto. Oto. Onda. Onda. Kartapi. Kartapi. Wah, paling agak payah, ya. Roda. Roda. Alah, lantang. Tadi tu kan agak lain bunyinya, ndak kalua. Ketek ni, Mak. Buka, Mak. Allah. Allah. Sabuik, Mak. O. O. A. A. I. I. Ka. Ka. Pulang. Pulang. Pai. Pai. Kamari. Kamari. Barasiah, Bang? Barasiah. Alhamdulillah. Cubo, Mak, angkek kaki Mak, tanang ka ateh, Mak. Turun baliak, Mak. Turun. Angkek tanang baliak, Mak. Badakak, Mak. Iyo. Cek je, Mak. Kabel-kabel itu, Mak. Allah. Kek teh, Mak. Buek infus kamari, Mak. Kamarian model ko, Mak. Ha. Ha, cubo dari luruih. Luruih tu. Ni malewa urek pinggang tu. Ha, beko lo dicaliak. Ha, tu. Oke. Alhamdulillah. Ha, pinggang Mak lo caliak lai. Cubo merang, Mak, Mak. Merang surang. Usahoan surang. Taruih. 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 Ha, bialah, nyo bisa nyo. Allah. Nah, aku nan di pinggang aku, bah. Yang taraso di apak, Mak. Sabalun kanai yo, Mak. Iyo. Mangaranyam-ngaranyam, antak-antak. Iyo. Lamahan badan, Mak. Lamahan, Mak. Badakak, Mak. Iyo. Lamahan, Mak. Angkek tangan, Mak. Pindahan. Badakak bunyi tuk. Nyo ndak stabil, tangan ko ndak stabil. Kalau nyampang lapeh ko, payah naiak ka ateh. Tapi alhamdulillah, nan di amak alun sempat lapeh lai. Ha. Tahan saketek, Mak. Ko lah lamo kanai gaek. Gaek ko dek kareh je. Allah. Allah. Sakik, Mak? Iyo. Allah. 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 Cubo, Mak. Ikon, Mak. Ah, luruihan liak. Ah, ma nan enteng pado biaso, Mak? Agak enteng kini. Agak enteng kini. Iya. Ma nan enteng pado biaso, Mak? Agak enteng kini. Cubo, Mak. Alhamdulillah. Ha, nan partamo ko, ha, yo baduduakan Mak dulu, Mak. Ha, tunggu. Op. Rabah liak. Yo duduak Mak surang. Yakin karano Allah. Bayangkan wakatu Mak cegak wakatu tu. Allahu Akbar. Taruih. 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 Yakin, bayangan anak-anak rumah Mak. Apa, Mak? Bada. Baa, Mak? Ada adoan suratnyo. Alhamdulillah. Biaso bisa Mak dari lalok ka duduak ko, Mak? Ndak bisa lah. Baa nampaknyo, Bang, Ibu, nan ado di siko? Alhamdulillah, yo. Kalau ibarat baretong dari satu, duo, tigo, ya, Bang. Iya. Mudah-mudahan saizin Allah, awak sabagai hamba Allah ko utangnyo bausaho. Iya. Ha. Baputa, Mak, saketek, Mak. Bisa mancaliak dunsanak-dunsanak awak dan nan lain. Nyo kalau dalam barubek ko, indak ado nan lansuang tagak. Ado yang bertahap. Hah? Iya. Yo model tu, Mak, bia ka rumah sakik bana model itu ya, Mak, utang bausaho. Iya. Awak sabagai hamba Allah ndak bisa manyabuik, manjamin. Tu ndak ikuik jampuak doh, Mak. Tadi singguang ma tadi tangkek tangan, ndak tinggi doh yo. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Salah manusia minta maaf. Kalau dibantu, iyo tinggi, Mak. Lamah liak, Mak. Andeh, Mak. Lamah, Mak. Ndeh, badadaruak, eh, Mak. Lamah, Mak. Wah, model ka patah bunyi, eh, Mak. Cubo, Mak, caliak kiri. Kiri, kanan. Ah, sok kida. Enteng raso, Mak. Lapeh raso, Mak. Ah. Mak tiru awak beko dih, model ko, Mak. Ah, angkek. Ah, taruih. Ah, taruih. Taruih, sangkuik ka kapalo, Mak. Allah. Taruih. Taruih. Ah, tunggu saketek lai. Maaf kida, Bang. Ko mati salah. Ndak, kurang raso. Cubo, Mak, angkek, Mak. Ma nan enteng pado tadi. Yakin karano Allah, Mak. Sumangaik. Taruih. Taruih, Mak. Allah. Taruih. Taruih. Ah! Taruih. Ah. Bisa, Mak, model tu tadi, Mak? Ndak. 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 Kini lah mulai yo, Mak. Lah mulai, Mak, ya. Ikuikan, yakin, Mak, Mak. Iya, iya. Bayangan anak-anak rumah ni. Iya. Ikuikan, Mak, Mak. Allah. Tarik. Taruih. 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 Masih bisa tinggi, Mak. Ah! Alah. Tanpa awak sentuh lai, Mak. Taruih, Mak. Ha, taruih. Yakin. Tagakan tangan tu. Taruih. Bisa, Mak. Yakin, Mak. Ha, tu, ha. Ha. Ba, Bang. Tadi janjang ciek, kini janjang limo lah dikajanyo. Ha, kalau ka maluruihan, tiangnyo di Amak lai. Olahraga di rumah, ya, Mak. Nan kini ka lah ambo bantu, Mak, yang takunci, sagalo apo ka lah nampak. Iya. Dari lalok ka duduak indak bisa, alhamdulillah, kini lah bisa. Iya. Kaki ndak bisa diangkek, kini lah bisa diangkek. Iya. Tangan ndak singguang ekonyo, ah, kini lah bisa luruih. Luruih bana alun. Alun, ya. Ah, tu. Kini tes untuak tagak lai, Mak. Tapi wak buek jago-jago jo wak kabek dulu badan amak yo. Beko kok nyampang tapeleset atau baa, kan bisa wak sambuik tu. Iya, iya. Lah paham, Mak? Baik. Cubo Mak tiru awak dari model iko. Lah, kasampiang kaki lo, Mak. Piang lah model iko yo. Geser kamari. Ha, tampu, mulai. Ha, tagak. Cubo, Mak. Ha, piuah kaki tu. Ha, taruih. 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 Ha, tocek lai, Mak. Ha, taruih. Biaso gaek ko kan ndak bisa ado, nak. Taruih, Mak. Jan diacuan awak. Allah. Taruih. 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 Ba, Bang? Alhamdulillah. Ba, Bang? Co duduak Mak baliak. Ha, tu. Biasonyo duduak baduduakan kayo, Bang. Tagak batagakan. Yakin Mak karano Allah, bayangkan anak-anak Mak atau cucu-cucu Mak. Kalau yang ibarat sapangkek ko lah bacucu, Mak. Alah. Cubo bayangan, Mak. Buliah bisa awak bagalak-galak badunsanak baliak. Jan munyi rumah je taruih. Biaso Mak urang lapau ko pagurau biaso, eh. Ah, cubolah tagak baliak. Taruih, Mak. Taruih. Alhamdulillah, tanpa dipegang yo. Ah, untuak dunsanak awak di ma kampuang, Bang? Solok, Solok. Untuak dunsanak ambo yang manonton channel YouTube di Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai di Solok atau di mano pun barado. Salam dari Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai. Kok ado kato-kato kami nan salah di dalam pengobatan, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Ayolah, Bang, Mak, sadonyo nan ado. Kok ibarat duduak, dari lalok ka duduak indak bisa. Iyo. Dari ibaratnyo, dari duduak ka tagak indak bisa. Iyo. Kini baa, Mak? Kini alah lah bisa. Alhamdulillah. Tapi Amak bantu jo mengaktifkan di rumah yo, Mak. Jadi. Ah, ilangkan emosi tu yo, Mak. Biasonyo kalau apo ko, urang-urang kanai gayuang urek atau stroke ko emosi kadang tinggi. Iyo, iyo. Amak harus tabah, yo, Mak. Iyo. Mudah-mudahan jauah je lah panyakik. Bagi dunsanak ambo nan lain, murah jo rasaki. Amin. Ayolah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.